He waha roa hou mō tētahi papa rongonui i Tāmaki Makaurau. I haere ake a Te Karere ki te tapawhā o Aotea i te atatū nei, mō te huranga o tētahi taonga kāmehameha. Mā te pō ngā mahi toi hei whakamumura. We are here to celebrate this waharoa. We are here to celebrate the principle of its welcoming of all cultures here in te Tāmaki Makaurau. I tae mai te tini tāngata ki te whakamana i te huratanga, Ko te waharoa kei te tū ki te pokapūtanga o tēnei wāhi, he whakakitenga i te iwi Māori, te iwi Pākehā hoki. This piece of artwork opening this magnificent public open space is a tribute to the people of Ngāti Whātua. I understand John Banks is here. Up here is some new designs, I'm not sure which ones yet, but he's, uh, Selwyn's included in here. Some dedicated Māori seats for the new super city. 80 miriona tāra te utu mō ngā whakanikonikotanga, heoi kei te hari te kaunihera i runga i te mōhio ko te 120 miriona tāra te whakapae tuatahi mō ngā whakatikatikatanga. Me waiho mā te kaiwhakairo āna mahi e kōrero. Pēnā ka riro māku nei whakamārama, kāre i tika taku mahi. Kāore he kōrero i tua atu i tērā. Heta Gardner, Te Karere.